Biniyayaan kita, nagsusupayan sa iyang kabuotan. Inantabayan kita, kasurog ta siya sa dipisil na dalan. Sinusugo kita, sisimbaguntaan sa iyang pangapodan. Biniyayaan, inantabayan, sinusugo kan kahurangan. Sararo kita sa satong pagbaklay, anenderong albay kapos kita magrokya. Banwaan tang inampon sa patag bulod sin mga baybayon. Sa iyang simbahan, halawing na panahon, sa kamot ni Jesus, danayan paglaon.
Good morning. Maluhod po kita para sa prayer to Saint Anthony of Padua. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. O Holy Saint Anthony, gentlest of saints, your love for God and charity for His creature made you worthy when on earth to possess miraculous powers. Miracles waited on your word, which you were ever ready to speak for those in trouble or anxiety. Encouraged by this thought, I implore you to obtain for me the answer to my prayer may require a miracle. Even so, you are the saints of miracles. O gentle and loving Saint Anthony, whose heart was ever full of human sympathy, whisper my petition into the ears of the sweet infant Jesus, who loved to be folded in your arms, and the gratitude of my heart will ever be yours. Amen. Our Father who art in heaven, holy be your name, your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. Lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Saint Anthony of Padua, Pray for us. Oratio Imperata, pamibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mian sa mong mga puso. Sa pagpapasalamat, huli kan mga ngalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman, sa pagtaumo kan sa mong mga pangangaipo. Digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunungan. Nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Dahil kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Dahil mi nasabutan asin nautoban sa imong kabutan, na tamanon an kinaban, an kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong mga salanggibo, asin ngunyan na mamatian mi na, an padusang balik kan sa mong pag-abuso, asin kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kan kinaban, huli ka ini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ika mamumuto na Ama. Sa imo kami minahagad nin kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami an sa mong mga namumututan asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsabling paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog, kan kapwang nangangaipo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibigay mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibigay mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibigay mo kami. San Judas Tadeo, Ipamibigay mo kami. sa ngaran kan Ama, kan Aki, kan Espiritu Santo. Amen.
sa Giraray. Ngunyan Martes, ika-28 simana sa ordinaryong panahon. Isabay man yato sa misa ngunyan ang mga pasasalamat, mga intensyones. Pasasalamat ni Champ Navarro and family, asin ni Mila Rodriguez. Special intention for good spiritual, physical, and safety of my family. Dulot ni Rosie B. Asapardo Cantara and family. Siringman, special intention. Dulot ni Judy Rimilinle, Joris Estefona. Siringman for Catherine Marie Salarson to pass the physician licensure examination 2025. Dulot ni Maria Rebecca S. Barsi. Special manakahagadan, dulot ni Josel Asaytono and family. For good health of May Sabater, dulot kan Sabater asin ni May Gabriel. In honor of St. Jude Tadeos, dulot ni Yvonne D. and family. Siringman sa mga minasunod na kalag. Sa kalag ni Eduardo, dulot kan Mendoza family. Manuel, dulot ni F&S Velasco. Froilan, dulot ni Rosie B. Asopardo Cantara and family. Karina, dulot kan Diskaya family. Pedro and Leticia, dulot kan Bien family. Jose, dulot ni Nel Fali. Ruel, dulot kan Dilima family. Amalia, dulot ni Joy Briones. Elisa, dulot kan Monsalve family. Efren Jr., dulot ni Malo and children. Elisa and Leonardo, dulot ni Effie and Efren. Aristides, dulot ni Epe and family. Romeo Jr., for his 66th birthday in heaven, dulot ni Bing Espiritu and family. Julio and Josefina, dulot ni Salvi Pabi and family. And Maridel, dulot ni Elizabeth Belga and family. Giraray, matindog po ang gabos, asin awito niya to ang awit sa pagpuon. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. An kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Ining sa tuyang katolikong pagtubod, padagos na pangapudan sa integridad. Na kung ano ang nasa luwas, iyuman ang nasa laog. Kung ano ang nahihiling kan iba, iyuman ang nahihiling kan mata kan mahal na Diyos. Punan ta ang selebrasyon sa pagsiyasat kan sa tuyang mga puso, minamangno ang mga aspeto kan sa tuyang buhay na nangangaipo panin mas hararom na integridad. Ika na sinugo sa pagpaumay kan mga nagsusulsol, kagurangnan mahera ka. Kagurangnan mahera ka. Ika na nagdigdi sa pag-apod kan mga parakasala,
Kristo maherak ka. Kristo maherak ka. Ika na nagtutukaw sa tuukan Ama sa pagsurugsamo, kagurangnan maherak ka. Kagurangnan maherak ka. Maherak man lugod sa to ang Dios na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mamibi kita. Kagurangnan namimibi kami, danay naan sa imong grasya, manginutan, asin magsunod sa mo. Asin padagos kaming gibuhon, na maurop sa mga gibong marhay. Huli ki Jesucristong kagurangnan niyamo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Dios sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon. Inot na babasahon. Ginuno sa surat ni San Pablo sa mga taga-Roma. Deiko ikinakasupog ang marhay na bareta. Iyo ini ang kapangyarihan ng Diyos na nagdudulot nin kaligtasan sa gabos na nagtutubod. Enot sa Hudiyo, dangan sa Griego. Digdi ipinapahayag sa to ang katanosan ng Diyos. Ipinapahiling kung paano kita dinarakan pagtubod. Sa pagtubod, siring sa sinasabi sa kasuratan. Ang taong matanos na bubuhay huli sa pagtubod. Hali sa langit ipinapahayag ang kaanggotan ng Diyos sa gabos ng kasumbikalan asin karatan ng mga tao. Nahuli kan sa indang kasumbikalan, inuulang ninda ang katotoohan. Ang mga dapat na maaraman dapit sa Diyos, tunay na maliwanag para sa inda. Dahil sa ipinapaliwanag na ng Diyos sa inda. Punpaan kinaban linalang. Ang natatagong naturalesa ng Diyos, iyon sa iyang daing kasagkoran na kapangyarihan na asin pagka-Diyos. Nahihiling kan isip sa mga bagay na linalang. Kaya daisin danin sa rahotan. Minsan midbid ninda ang Diyos, dahil ninda pinag-umaw bilang Diyos, asa inday pinasalamatan. Kaya naging daing halaga ang sa indang pinag-isip, asin ang sa indang mga mangmang na isip, duminiglom. Naghuna mga madunong sinda, alagad mga mangmang. Ang kamurawayan ni Diyos na daing kagadanan, sa indang sinanglian kanladawa na, nakabaing sa tawong magagadanon, sa mga gamgam, mga halas, asin mga hayop, na apat ang bitis. Kaya pinabayaan sila ng Diyos sa mga karumputan nin sa indang puso. Sa kariksukan, asin sa mga gawi na ikinakadusta kan sa indang mga hawak. Ang katotoohan ng Diyos sinanglian ninda nin kaputikan. Nagsamba sinda asin naglingkod sa linalang. Bakong sa kaglalang na pinag-uumaw sa God paman. Amen. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ang kalangitan nagrurukyaw kan kamurawayan ng Diyos. Ang kalangitan nagrurukyaw kan kamurawayan ng Diyos. Ang kalangitan nagrurukyaw kan kamurawayan ng Diyos. Asin ang kahiwasan nagbabareta kan mga gibo nin sa iyang kamot. Ang sarong aldaw minapahayag kan tataramon sa masunod na aldaw. Ang sarong banggi, minadulot din kadunongan sa masunod na banggi. Ang kalangitan nagrurukyaw kan kamurawayan ng Diyos. Daing tataramon, daing kahatolan na sa iyang tingog dai madangog. Sa bilog na dagha, minadaging an sa indang tingog. An sa indang katokdoan, sagod sa mga puro nin kinaban. Ang kalangitan nagrurukyaw kan kamurawayan ng Diyos. Matindog po ang gabos sa pagrukyaw kan banal na ebanghelyo.
kagurangnan mapas sa Indo. asin sa imong espiritu. Pagbasa kan banal na ebanghelyo, sinurat ni San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Dai pa si Jesus nakatapos na magtaram, inalok siya nin sarong pariseyo na magkakan sa saiyang harong. Naglaog, asin nagtukaw sinda sa lamesa. Nagngalas ang pariseyo, kan nahiling na si Jesus dai naghanaw bago magkakan. Ang kagurangnan nagsabi sa iya, kamong mga pariseyo, linilinig nindo ang luwas kan kopa asin pinggan, mantang sa laog, pano kamo nin hinakbunan asin kasumbikalan, mga daing supog. An naggibukan sa luwas, bakong iyo man ang naggibukan sa laog. Alagad kun an limos na itinataon nindo, maghali sa laog, an gabos magiging malinig para sa indo. Mga tugang marhay na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo Kristo. How do we know the quality of our faith? Nahihiling daw ini sa panluwas sana? Aramtaan simbag, kaipuhan, yaon man sa panlaog. These days, in the next days, as we read the gospel, inipuan madadangog ta, the woes of the Pharisees, ining pagtutok kan mga Fariseyo sa panluwas sana, imbis na panlaog. Pagkikriticize kan kagurangnan, ining gawi kan mga Fariseyo, na istriktuhon sa saradit na rules manungod sa Jewish religion, arog kan tamang paghugas kan kamot bago magkaon, ang pagpili kan malinig na kakanon, ang pagbado nin tama. These are their concerns. Maray ko ta na ini, pero pwedeng magayon ka sa luwas, malinig, marahayon paghilingon, alagad tibaad sa laog, kulang man, sa rarom, sa substansya, tibaad daa nalilingawan ang mga bagay na mas mahalaga. Arog kan paglimos sa dukha na hali sa laog. Arog kan pagkamuot sa hustisya. Sabi kan kagurangnan, iyo ini ang mas mahalaga kisa paglinig kan kamot bago magkaon o pagpili nin marhay na babaduon. This is one of the criticisms about our present society. We have what we call an Instagram culture. Siguro nadangog na po nindo ang sa indong mga hoben na kapamilya about this app that we use, Instagram. An app pong ini, you curate the most beautiful parts of a person's life, daily life. Yaraon po dyan, curated. Magayunon paghilingon ang buhay niya. And this causes inggit, anxiety sa ibang mga naghihiling. Masabi, maray pa siya, magayunon ang buhay niya, maugmahon ang buhay niya. But we know the truth. Not everything that we see on social media is true and complete. Sarong bes, may sinabihan ako na amigo ko, sabi ko, magkayuno ng buhay mo. I was looking at his Instagram feed. Sabi niya, Father naman, syempre pinili ko yung pinakamagaganda. What you see there are the best parts of my day, the best parts of my life. Syempre dahil ko pigpopost sa mga problema ko, igwa man akong mga inaagihan, but they're not there. Ang sa tuya pong sosyedad, tuod sa pag-filter. Ginagamitan min filter, kaya makinis, tapos kan na-meet mo in person, uy, iba ka sa personal.
Ang nauuso pa ngunyan ang AI-generated images na data na aram kung arinan totoo sa bako. Sometimes we generate images by artificial intelligence that are not true in person. This is very much like what Jesus is talking about in the gospel today. Ano daw ang itsura ko? Iyo ang concern ko, pero bako ang panlaog. Kaparehas ka naghihinguwang magpagayon, magpaseksi, magpamacho, pero nalilingawan at amanon ang kalag. Am I concerned more about how my body looks like, but not about the health of my soul? Ano daw ako nagpapabanal kan sa kong buhay, tanganing mahiling kan ibang tao, dangan isipon ninda na maraya kong tao, makidyos. Ipopost ko ang sakuyang mga karahayan, tanganing mahiling lamang. Although, bako man yan fully maraot, importante sa accountability and documentation and reporting. Pero wag namang lahat na lang ng ginawa mong mabuti ay nasa social media. Ano daw po ang sakong pagkakristyano? Sagin-sagin sa ng pagiging marhay, pagiging mabuot, pagiging matinabang. Garuman po ini sa mga leader, politiko, na maduman sa sarong lugar na may kalamidad, mapapicture. Pero pagkatapos kan, paghalik kan cameras, mayo naman sindang itinatabang. O kaparehas po ini sa corporate world kaining nauusong greenwashing o ini pong pag-market na kami were concerned about the environment. Mag-donate ka, magbakal ka, tanganing magtanom kami nin kahoy and all sorts of gimmicks. We call this greenwashing. Pero pag hinanap mo po, hain sa mga tinanom nindong kahoy, wala man po sindang tinatanom. This is something that is permeating our society, our culture. Mga tugang, ang tunay pong pagtubod, ang tunay na integridad, dahil naghahanap nin atensyon o paghanga kan iba. Ang tunay na pagkatawo, tunay, dawa mayong nakahiling. This desire to be integrated, that what is seen outside is the same with what is inside, is a lifelong process that we do. Masakit man po ining gibuhon, ining 100% integrity, pero pinagsusumikapan, sagkod na naggugurang. This is our prayer in this Mass. Para rumon asin patalubuon lugod kan mahal na Diyos, an sa tong pagtubod. Tanganing bako sa nang magayon paghilingon sa luwas, kundi sa laog, may rarong, may substansya. Kun para simba, if I am a daily Mass goer, if I am a devotee of St. Jude, mahiling man lugod sa marhay na pag-uugali, mabuot, pasensyoso, considerate of other people, magtutok sa mga bagay na tunay na mahalaga, arog kan pagkamuot sa kapwa, hustisya sa mga dukha, paglimos sa nangangaipo. Daiman po baga kita naghihinguwa sa kabanalan, tanganing palakpakan kita pakatapos. Kung ini an intention ta, na mahiling kitang malinig asin maray asin banal, tanganing palakpakan kita kan kinakban, sayang po kan ginigibo ta. Imbis, naghihinguwa kita dahil iyo ini an ikinakaugma kan mahal na Diyos. We seek to please God. That alone is what satisfies us. That is our source of joy, to please God. Ininulunod niya mo
Magpamibi kamo mga tugang, tanganing ining sa tuyang atang, magkanigong akuon kan Dios amang makakamhan. Akoon man lugod kang kagurangnan an atang sa imong mga kamot para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, pakiakoa ang mga pamibi, kaining sa imong mga paratubod na may dulot na sakripisyo. Tanganing huli kaining mga gibo ni maimbod na pagpamibi, makaabot kami sa langit nun na kamurawayan. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu, iitaas an mga puso, initaas mina sa kagurangnan, magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. maninigo asin dapat. Totoong maninigo asing dapat, matanos asing nakakaligtas, nadanayasin minsan sa magpasalamat kami sa imo, kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran. Sa karahayan, linalang mo ang tawo. Asinan pad pinadusahan sa katanosan, sa pagkaherak, tinubos mo, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Kaya kaiba kan angheles sa sin santos, sarabay kaming nag-uumaw kan sa imong kadakulaan. Banal, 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 banal ang kagurangnan, Diyos nin mga hukbo, ang langit asin daga panukan sa imong kamurawayan, usana sa kaitasan. Paladan an minadigdi sa ngaran kan kagurangnan, usana sa kaitas. Kagurangnan, ika ng gad-an banal, burabod nin gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maging hawak asin dugo kan sa mong kagurangnan na si Jesucristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuas siya nin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, tinaosa sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin magkakan ka ini, ta inian sa kuyang hawak na idudulot para sa Indo. Siring man pakapamanggi, pagkuanya man kan kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinaosa sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom ka ini, ta inian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay na tipan, napapabuloson para sa Indo asin para sa dakul sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini pagibuhon nindo sa pagrumdum sako. Misteryo kan pagtubod. An pagkagadan mo, kagurangnan, pinapamareta niya mo. An pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag sa good na ikaw magdato. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat ta pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimaherak kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinakban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot. Kaiba kan sa mong Papa, si Leon, han sa mong Obispo, si Joel, asinan gabus na klero. Siring man, girumduma sa imong pagkahera kan sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin an gabos na mga gadan. Dangan, ako asin da sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Mariang Birhen, ina kan Dios, Nuestra Señora del Santissimo Rosario, kaiba ni San Jose sa iyang mabinion na esposo, kan banal na apostoles, urog na si San Judas Tadeo, si San Antonio de Padua, asinan gabus na santos na kaidtupa na kapagayagayas sa imo, magkanigong magin kahiras kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya,
Sa imo Dios amang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, an gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Mamikbi kita, siring kan itinugon kan kagurangnan. Ama niyamo, Manyamo nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadian mo, mangyari ang bot mo sa daganin siring sa langit. An sa mong kakanon sa araw-aldaw, itaw mo sa muya ngunyan. Asin, patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkasala sa muya. Asin, hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimiibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo an katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay natalingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan samong paraligtas na si Yesu Kristo. Hulita sa imo ang kahadian, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Yesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, ansa kong katuninongan itinatao ko sa indo. Hare paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkaniguan na kami mapatuninong asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapa sa indo, Asin sa imong espiritu. naghihinguwang maging totoo sa lambang saro, magpatinaraohan po kitanin katuninongan. Kordero kan Diyos. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, tawi kanilin katuninungan. Uya an kordero kan Diyos, uya ang nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan kitang inapod sa pamanggi kaining kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagan magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, maumay. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi ang sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, ang daing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing ang sa imong dugo maglinig, ang sa imong laman magpakusog, ang sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen.
mamibi kita. Kagurangnan, mapakumbaba po kaming nag-aarang sa saimong kadakulaan. Tanganing siring na pinabasog mo kami ngunyan, kan urog kabanal mong hawak asin dugo. Gibuhaman kaming makihiras sa buhay na Diyos nun. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Bendisyonan kamo kan mamumuto na Diyos sa tabang kan mga pamibi ni San Antonio de Padua, sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tapos na an misa, lakaw, maghinguwa sa mga gibong marhay. Salamat sa Diyos.